¿Cómo les va? Estamos probando unos match, como les dije antes, con un parlante con mucha transparencia. Esta configuración puede ser usada también con un Yamaha 1000 que tiene menos bajo que este. Pero cuando ustedes tienen un baffle con mucha resolución, pueden trabajar con un CD player que trabaje relajado, tranquilo, con buen cuerpo. Como en este caso, este TEA, que es fantástico. Ahí lo tienen, el ZD5000. Lo pueden conseguir con DAC 1541 o con PSM53, doble DAC. El PSM53 es un DAC muy suave, pero carece de agudos. Entonces, cuando usted tiene un baffle con una resolución como un Yamaha 1000 o este baffle, tiene muy buena resolución, lo puede compensar con el baffle, ¿no? Estuvimos probando el CD player ahora estamos probando un CD más antiguo, más analógico, con el Pre-Acu Phase y la potencia Yamaha, que es un equipo de alta resolución, ¿no? Como le gusta a la gente ahora, que le gusta escuchar con mucha resolución, pero no carece del cuerpo que tienen los equipos high-end modernos, que no tienen un bajo real, ni tampoco tiene una gama media. La gama media está muy elevada en conjunto con el Twitter y suena muy estridente. La gama media falla muchísimo, no es real. Van a escuchar un sonido muy musical. Sí, Marta Gerich, se los probé en otra parte. Ahí está. Obra de arte. Estamos con la Yamaha, probamos estos días. Van a escuchar un sonido muy natural, bueno. Ya estamos probando como les dije, esta configuración es cuando escuchamos un power que tiene mucha transparencia y un baffle también con mucha transparencia. Este es un baffle audiófilo. Sanyo Otto de Fisher se fabricó solamente bajo esas marcas y otra marca rusa. Es un baffle de referencia, ¿no? Está considerado uno de los mejores baffles de la historia, ¿no? Del audio japonés. Es un baffle de 41 kilos, hay otro de 51 también, que varía en algunas pavadas nomás, como pasa con el gabinete Yamaha 1000, con el que pesa 31 y el que pesa 41. En este caso este pesa 41. Nosotros acá estamos conjugando una compactera con un sonido muy suave, muy analógico, y eso juega a favor, ¿no? En esta cadena, porque estamos con una cadena que tiene una gran estridencia. También lo logramos con la Meridian. Miren la calidad de construcción que tiene. Esto es un tanque, es la famosa ZD5000. En realidad ya es Esoteric, es línea Esoteric. Y bueno, es una maravilla, ¿no? Una obra de arte. Miren lo que son las guías. Los japoneses en esta época hacían cosas muy buenas. Y bueno, realmente bueno, acá estamos armando un match realmente muy parejo. Nosotros tenemos la estridencia y transparencia de la Yamaha con el baffle
y la estamos compensando con la fuente reproductora. En este caso es un CD, puede ser una bandeja, puede ser un open reel. Siempre hay que tratar de compensar de esa manera. El eslabón, este es un eslabón, este es otro, este es otro, este es preso. El equilibrio acá está logrado mucho por el pre, dado que la Power tiene mucha transparencia, muchísima, y el sonido de los instrumentos es totalmente natural. Por eso les decía que es muy importante el armado de la cadena. Esto es un tanque, todo metálico, muy pesada. Es una máquina de referencia, es una maravilla, realmente. A mí me encanta, es un maquinón. Tiene un sonido muy natural. O sea que ustedes pueden compensar con un DAC PCM53, que es muy suave, es de los primeros, con, bueno, esta tiene una tecnología muy especial, viene con 1541 para Europa, la que es 220, y lo pueden compensar con un baffle con mucha transparencia, puede ser en el caso de un Yamaha Mir o ese tipo de baffle, o este. El caso de la R es un baffle mucho más natural, realmente, pero este baffle es una maravilla, realmente es para la gente que le gusta escuchar. Cuando le gusta escuchar con mucha naturalidad, ¿no? Así que bueno, chicos, mañana vamos a seguir. Hoy subí unos videos, pero no sé si se me borraron, no sé qué pasó. Mañana voy a tratar de recuperarlos. Les mando un abrazo enorme y hasta mañana.